Û wenehû benzerê devê, gamêş, çêlek, yeteredda fî bîrîn dikeve bîrekî, yanî ku ne ku mer wê têxêkê, ew şemitî ketêkê, qaymîş bû ketêkê û ser serî çawakî ketêkê yanî rehet ne ku mer têxêkê. Welem yumkin qet'u hulqûmihî û qet'a qirika wê jî îmkan nabe ku meriv qirikê da wê jêke îmkan nabe. Û me nikare wê derxe jî. Îro îmkan hene tabî îmkanê derxistinê jî hene û îmkana jêkirinê jî hene. Her du îmkan jî mewcûd in îro. Tabî îmkan mewcûd in ama di wê anê de ku li wê derê ew îmkanê ku hê meriv pê derxe û ya pê şerjêke ew îmkan hazir in nehazir in ew ya jî sorun ne mesela. Wexta ku hazir nebe dibe tune fekenadin fî hillihî wekî heywana ku direve ku helal e bi remî bi avêtinê jî merikare helal bibe yanî û tîrkî weya sîlehê ku ewan qurşûnê ewana. Derba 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 mirinê derba mirinê me berdekî a belê. Ewan sebir bike ewan qurşûnê Te'nê wehşana wana nav. Çima? Ewanê mesela ew kê? Ê alman malman ewanê sîlehê pêncliya keleşkofa serê wan tûj heye. E. Wana dibe. Belê. Sevê Mela Nuh tu bi xêr e di sehîfe 586. Xwedê ji we razî be Seyda. Temam. Belê kerem ke. Sevê Mela Weysî kerem ke. Wekeza bi îrsalî kelbî fî wechîn îxtarehu el-basrîyûne. Weya kuşkî bi ser ve bişîne, ew kuş ya neka dev lê bike, wê birîndar bike heta wê bikuje. Ev bûye wec gote helal dibe. Belê. Di bîrê de weya di çiya de ketiye, çiya de bikeve belkî merixwe bigihînê kî ema di bîrê de be belkî. Weya di cîna heye ku heqeq meriv xwe nagîne kê yanî her çiya jî meriv xwe bigîne ew heywana ketî ku ê cî ku ketî kê belkî zaboqa tenga ku meriv nikare xwe bigîne kê jî wisa jî hene. Yanî hîn besiya gote kuşkê jî bişîn tê de wê birîn bike temam dibe yanî halbukî na. Yawa Ebu Newewî rehîmehullah dibê kê qultu ela seh La yehillu bi irsalil kelbi. Belê. Ew ya ketiye bîrê we ya ketiye sixnaqekî we ya ketiye jikî jor de ketiye îmkana xwe mer bigînê pêra wê şer nêke tune. Efendim kuşk xwe digînê ke bila here yê fetsîne helal dibe tişkî wisa dibê. Belê. Ve sahahu er-Rewyanî, Rewyanî sehîh kiriye we Şaşî Qefalê Şaşî jî tesîha vî ya wey ku Dayê kiriye, kûçkê nehele. Nene. Bi gulê gula Keleşkofê we ya sarê ewanê fe'l na ê nika helal. Çima yê fe'l ne helal in Seyda? Min fehm nekir çima yê fe'l ne helal in? Ew ya nawe. Ha. Yanî çima ewana ne helal in ewana birînê nakin. Ha. Ewana sadece wekî ku tu. Kevirkî bavê ser heywankî û di binî wî kevirî de bifetise. Helal dibe na? Belê belê. Tamam. Ewana jî ewana jî ne ku birînê dikin. Ewana nika bi bi şideta barûdê eger çiya teqandinê ewana perçe dikin yanî. Loma ez wan te dî loma loma bi saçima berî wan didan. Digot bira pir birîn canê wan da çêve xwîn jê were a ew bela wî bî a. Mene. Wallahu alem Xwedê diha zane. We ferreqa rewyanî çima hesin be tîrkî tu bavê yekê Helal dibe. Nabe. Tîrkî tu bavê yekê kereşkofkî bavê yekê helal dibe ama kuşkî bişînî Wê bifetisîne, birîndar bike, hû rodiyê perçe bike, birîn helal nabe, çima, ferqa wî çi ye? Li'enne el-hedîde yustebahu bihi zebhu me'al qudretî. Erê. Bi vî awayî. Belê belê. Wa eqlul kelbî. Hesin helal e pê şerjêkirin, digel ku qudreta me li ser şerjêkirinê hebe, hesin helal e, helal dibe. Yanî. Aletê şerjêkirinê ji xwe hez dike. Ku me karibe şerjêke û me bi kêrê şerjêke dibe belê, helal e. Ve eqlê kelbî. Bi xîlafî. Fetisandina kûçkê ya ya birînkirina kûçkê bi xîlafî, bi xîlafa hedîdê ye. Çimkî bi eqla kûçkê heywan helal nabe. Yanî heywan li heywankî bifetisîne, kûçik heywankî bifetisîne, fetisandina kûçkê ya ya birîndarkirina kûçkê we ya va gur vana helal nabe. Ve meta teyessere luhuquhu eyin nadi, ew heywana ku bireve îmkana ku meriv îmkana ku meriv bigihîje hebe, de teyessere luhuqa bi edwîn bi bazdanê ew îstîanetîn bi bi nûnîl muhmeletî yanî mer yardim ji hinka bixwaze pê hela hûn jî pêşiya wê bigirin ben me nabînin em wê bigirin. Bi men yesteqbîluhu ê ku mesela berê xwe bidinê kê wê Bibe yardimcî ji bo girtina wê. Na na bi men yesteqbîluhu ez zanim. Ev heywan direve û evana jî li pêşiya wê ne. Li qarşî wan de tê a me ji wan yardimê dixwaze. Li pêşiyê nayêlin bireve wê bigirin. Fe meqdûrun aleyhî wê gavê qudreta me li ser heye bi gula na. A bi gula û birîndariyê nabe belê. Fela yehillu helal nabe. Îlla bi zebhî fil mezbuh. Îlla bi jêkirina fil mezbehî di ciyê jêkirinê. Di stiyê wê de, gere di stiyê wê de jêbe, belê. Ve yekfî fî nadî, ew heywana ku direve, wel mutereddî, a ku di kiyakî de dikeve. Ew terabî ye, me. Cerhun yufdî île zirûfî. Birînekî mer tê de bike ku ew birîn bibe sebebê mirina wê. Behî jê derkeve. Belê. Yanî derbekî li serê wê xe bê, cihê ku bimira. Belê. Gulekî lê xe, gule van. Ema derbekî li serê wê xe nîne, birîndarîkî tê de, birîndarîka ku bibe sebebê mirina wê ya. Erê cerhun yufdî île zuhuqî, birînekî ku sîratê bal mirina wê ve bike. Dêja ew birîna ew ê sîratê bal mirina heywanê ve bike, kê derê, kê derda mer deynê kê ya li kê derê îmkan dibe ew ya jî ayî ayî. Ana tişta jî. Yanî bi gulekî îmkana mirina wê bibe bi çar gula deh gula dê dernekin. Mesela jî ye. Wekîle qîlekî gotiye. Yuşteretu muzeffifun ey musri'un lil qetlî yanî ew eva ku birîna ku zû wê bimrîne. Eva ku zû wê bimrîne. Ne ku di ber roj de bimrîne. Çima? Liyetenezzele menzileten qetil hulqûmî ji bo ku ev birîna ku wê bimrîne bikeve dewsa jêkirina qirkê. Ve fil meqdûrî aleyhî. Na na seyda. Qetil hulqûmî fil meqdûrî aleyhî. Qeta hulqûmê di awa heywana ku qudreta me li serê ew qeta hulqûmê çawa zû dimire, ev ya jî birînekî wisa zû pê bimire yanî wisa nemîna. Ve îza ersele sehmen, tîrek bişîne, ew kelben, Ya kûçkekî, ew taîr in, kabî kelb jî kelbê muellim in, taîr jî taîrê muellim in. Ewana bişîne ela seydî, li ser heywanka kûvî, fe esabehu, ew teyr, ew taîr weya sehm, tîr, îsabetî wê seydê kir, we mate, mir, fe în lem yudrek fîh heyatun musteqirretun, em çûn serê ku wa birîn bîye ema heyatekî ku da ew ê heyat dewam bike tê çûnê, atin ber mirinê. Ew edreka gihîştê û heyata musteqîrre gihîştê we te'ezzere zibhuhu bîla teqsîr. Gihîştê nikare ew bike. Yanî efendim ketiye newalekî weya ketiye serê darê maye. Wala biliman yani. Erê erê belê. Te'ezzere zibhuhu bîla teqsîrî. Ça bi en senne sekîne Berî heta ku kêrê kaş kir femate qeble îmkanî zebhî. Tamam. Berî ku îmkana wê şerjeke ew îmtenae yaxud kerê ku wî bû ew heywan xwe men'e kir mînhû ji mêrik bi quwetî quweta xwe ji tik mîtike avêtê refesa lê xist seriya lê xist. Ve mate qeblel qudreti aleyhî, di berî ku îmkana yê bigire li serê mir, helle fîma zikire, di vê yekê de helal e. Mele. Ewa durim be helal e. Mele. Ve în mate, eger ku ew heywan bimire li teqsîrîhî, ji bo teqsîratiya wî, çawa? Bi en kane ma'ehu sikînun. Seyda bi ella yekûne, bi ella. Seyda bi ella yekûne. Ve în mate li teqsîrîhî. Bi ella yekûne, bi. Yekûne ma'ehu sikînun. Tamam. Têra wî tune. Ew ghusibet minhu ya kêr jî satê stendinê. Ew neşibet bi fethî nûnî ve kesrî şînî fîl ğemedî di kalanê xwe ve zeliqê dernakeve. Fethî nûnî ve kesrî şînî li mu'cemeti fîl ğimedî bi kesrî li mu'cemeti ğimedî el xîlafî. Yanî di qilifê xwe de di qilifê xwe de zeliqiye pê ve a ey ey uliqe fî fe usre îxracuha. Ey uliqe fî zeliqiye di xîlaf de fe usre îxracuha û derketina kêrî îmkansiz e. We fîha et tezkîru eyda. Ev çi dibêje? We fîha et tezkîru eyda we seyetî. Nizanim. Em li xeta ne mesela ew kêm ne. Dem wê ber dide ji xeta ber. We seyetî deqekî. We fîha di lafê sikînê de kêrê de et tezkîru eyda. Çawa tenîs heye tezkîr jî heye. Yanî kêr hem muzeker tê hem muennes e. Şîşe di de çiwa di. Loma vê ulî qet ne wisa. Yanî kelimekî dibêje bi haya me jî tirê çi bêje tune, ti eleqedara me ne jê tune. Ê we seyetî ey were. Ey were ku muzeker û muennes e. Ji eleqa wî ye. Deqekî ev em Husên ev xwezî em ew kê nenêrin. Çi ne? Ew Umeyre û Qelyûbî wan nagirin. Wala nagirin. Te lê nêrt. Wefîye tezkîr û hewel xalib dibêje. Ê dibe xweş e wala mana te. Erê. Ti manekî jê dernexist ji ya pê ve ev xwe ma wat. Ê tamam seyda kerem ke here here. Weseyetî. A deyja we în mate li teqsîrîhî. Û ew ewha ve herme fî sûret fî sûweril mezkûre fî van sûretan. Me got we îzâ arsele sehmen ew kelben ew taîren ala seydin fe asabehu we mate û we mate bimre. Ez ona a van sûre de herme a. Kêra wî jê hatiye standin, kê pê ra tune çiye serê. Fe in lem yudrik fî heyaten mustaqîreten ew edreka we te'ezzere zebhuhu bila teqsîrîn bi an selle sekîne femate qeble îmkanî ew îmtena'a bi quwetî we mate qeblel qudretî aleyhî bi evana hel. Tamam. Evana yê helal. Îca we în mate lî teqsîrîhî û yek ew neşîbet fîl ğemedî bi kêrîk okê ve zeliqî herom e. Tamam. Fî suwerî meşkûrî. Tamam. Heram. Welew remahu. Men. Avête seydê. Men. Feqedehu nisfeyn. Kir du cî. Men. Hella her du cî jî helal in. Tesaweya ew tefawut. Her du cî çi bi qandî hev in çi ji hevî derîşin. Erê. Welew ebane mînu udwen, eger heywanekî we heye, bîne ebakî jê cih ke, saxîtiya wê de ha. Ke ye dîn lingê pêşî, ew rijlê ya lingê paşî, de îca ebane udwen, udwekî jê rake, jê jê ke, bi cerhîn muzeffifîn, bi birînekî ku ê pê zû bimire û femate fîl hal, ewî edayî jê kir ew jî mir, kema fî rewdetî wasîya, ellel udwu wel beden. Ha, her du jî dimirin. Me ew dibe weka weka ew dibe weka serjêkirinê, ew dibe weka birîndarkirina mirinê ya eh. Divê kî welew remaw bi edî seyda welew ebane minhu udwen. بجرح مزفف. Tamam rahat حل ev. العضو والبدن Tamam. أو بغير مزفف. Hı. Eger ki ew birînekî ku pê heyat pê birîn çênabe, ثم ذبحه أو جرحه جرحا. آخر مزففا. Tamam. Kiriye. Ama di peyda îca ew bi xeyrî mizefin ثم ذبحه ji jê kiriye, serjê kiriye. Ew جرحه جرحا آخر مزفف ya birînekî dijî lê xistiye ew birîn pê dimire mizeffen. فمات أمر حرم العضو أو Tamam. عضو أو jê حرام. Tamam. Şuna لأنه أبين من حي çünkü sağı أو parça sağı değil. Tamam. Yani parça ki معصي sağıtı jî ki ew parça معصي halal çünkü mri معصي jî halal kulli jî sayı. Ama parça ki niye jê ki gameş jê ki o ew parça anika gameş bimîne ew parça haram. Haram. Bak Bele. sercî ki ew gameş helal bibe ama parça haram. Bele bele. وحل الباقي Yani ew Rabia di peyda serê wê jê kiriye ew goştê dinê helal ha. وحله في سورة الثانية. طبعا، طبعا. حلال بناوي باقي بسورة الثانية ده. Bele. وقلت شبو أو بغير مزفف ثم ذبح. Bele ثم ذبح أو جرح جرحا آخر مزففا وفمات آه. Bele. فيما وحله في سورة الثانية حلال بناوي الأذى فيما إذا لم يثبت بالجرح الأولي. ها. اگر کو برينا أول مرناوي شيء نبه. إيه طبعا طبعا. فإن أثبته به تعين الذبح ولا يجزي الذبح. إيه. أنا دفرتها شان هذا. أبان منه عضوا بجرح مزفف. نعم. على العضو والبدن. نعم. أبان إني شيرين. نعم. أو بغير مزفف. نعم. ثم ذبحه أبويك أو جرحه جرحا آخر مزففا فمات حرم العضو لأنه بين من حي وحل الباقي وحل في سورة الثانية بني سورة الثانية بغير مزفف ثم بغير أو بغير مزفف ثم ذبحه أو جرحه جرحا أو جرحه أو جرحه جرحا آخرين. نعم. وجرحه جرحا آخر وحمل في سورة الثانية إما إذا لم يثبته بالجرح الأول. يعني. وقتها برينا أول صابت نبأ فإن أثبته به أجاب برينا أول صابت تعين الذبح ولا يجوز الجرح. يعني. يعني با أول نات يبري. يعني. اوی گاوی مجموعه گره چی بگه؟ گره جار نکا شجه که. يعني. برينا أول نبأ. نه كافية بله. ولا يجزي الجرح برين كافي ناكا لأنه مقدور عليه. وطيب سريع. أو نكارش شجيك. من. كارش شجيك. من. ذكره في الروضة كأصلها. من. كي أصلها. تمام. فإن لم يتمكن من ذبحه. من. نكارش شجيك. ومات بالجرح. من. ببرين بديه. داكري كتير برين بديه. كما لو كان مزففا. Yani adaki şekilde başı edici kiriye embejin. Yani şekrina be ev ya yani ne bu gülen binaya yani. Yani yani. Ama içi kama tava muzaffifen şeke halal be her bir halal. Mele. Yani وقيل يحرم العضو عضو حراما لأنه بين من حي. Ha. Çünkü صغيرة تلك. Mele. وصححه في الروضة كأصل وكي أصل روضة تصحيح كده قلت لك أو بتشجع أو أو أعضاء حرام. من. زي كلمة. من. çünkü أعضاء. من. Pasi a kubbe mirin çediye çediye. E paşek a mirin çediye bu halal be e may halal. Evet beri çekiri halal. من. وذكاة كل حيوان بري حيوان. Denizê na. Heywanê denizê yanî ê avê ew e mahsî û çi ye? Mahsî ye. Mene. Mahsî jî zatî xwîna wî tune, serjêkirina wî gerek nîne. Mene. Zekartu kullî heywanên berrîyên qudîre eleyhî qudret çêbibe li ser jêkirina wî. Çimkî ê bi qudret çênebû me got ku bi birîndarkirinê jî yetengî tê. Mene, mene. Bi qet'î kullîl hulqûmî bi jêkirina temamên nefes borî. Yanî boriya ji av dike. Eywa ji xwe dibêje belê. We biqû mexrecun nefes, cîk nefes tê de derket. Tamam. We fê reqetî ke asliha wekî aslê rûdê te gotiye, ne gotiye mexrecun nefesî, gotiye mecra û xurûcen we dixûne. Ciyê ku nefes tê de diçe tê. Ah, eynî, belê. Wekî Se'dî Şîrazî jî divê her nefesekî di nîmetê Xwedê wacib bûn. Ku nefes diçe xwarê elametê heyat dirêjbûnê ye, nefes dertê elametê meriv pê bîna meriv dertê meriv kêfxweş dibe. Mem. We kullul merî'î, wewe merî çi ye? Mecra taamî, ew sorsorî, ew jî gerek Yanî boriya nefes û boriya taamê gere bibirre. Belê. Wewe ev mecrayê merî ku mecrayê taame, tehtel hulqûmî, di binê çi de? Di binê eva nefesê. Men. We yustehebbu sunnet e qat'ul wediceyn bi fethil wawî we dali wedeceyn. Men. Qet'a her du şa damarê. Men. Ev ya sunnet e. Men. We ma irqanî du damar in fi sefheteyil unqî kêlekê qirikê de ne, yuhîtanî bil hulqûmî hulqû îhate bi yêmek şe nefes borîsiyê dikin, we qîle bil merîî qîlekî gotiye îhate yêmek borîsiyê dikin belê. We eşare bi kullîn îla ennehu yedurru beqaû yesîrîn Min ehadîma fil hilm. Weqet'ul wediceynî deqekî got weqet'u kullil hulqûmî kullî we kullil merî. Her ya jî bi kulliyetê got eşare bi kullîn îla ennehu yedurru beqaûn yesîrun min ehadîma fil hilmî helalbûnê de hindikî ji yemek borîsî we ya xwe de nefes borîsî bimîne zirar dike. Gerek tam jê. Belê. Welew zebehehu min qefahu ji paş şîra jêke, esa gunekar be. Belê. Fe in esra'a fî zalike ecele kir, feqeta'el hulqume wel meriye rabû qirikê û yemek borîsî, nefes borîsî jê kir we fî heyat musteqirretun. Da heyatekî ku pê yaşamişe pê ve hebû, helle helal e. We îlla eger ku hate yemek û nefes borîsî heyata musteqîre nemaye ketiye ber mirinê, fela yehillu bi jêkirina vana helal e. Mele. We keda bi wekî viya ye, wekî vê heywana ku ji para jêke. Eger ku bigê qirikê û yemek borîsî, nefes borîsî jêke heyata misteqîre heta wê derê pê re hebe wexta jêkirina wan de helal e ku tune be heram e. Wekî bîye îdxal û sikînî, daxilkirina kêrekî bi uznî te'lebî têxe goyê rovî, çimkî termê rovî değerlî ye, tê kirînê ya xanim manim dikirin. Îcar ji bo ku termî pir zayiat nebe, Ê ya çawa dikin tînin çêrê li ewka wî dixin. Goyî wî dixin jor da tînin di gurên tînin ditîne ber qirikê di qirikê de jê dikin û wî ji bo ku çermê wî pir zêde venebe çermê serî jî pê ve datînin û çawa dikin dikine por. Liyezbehe ji bo ku serjêke în esrae eceleke feqeta el-hulqume wel-meriye daxile el-celdi hundirê çerm da qirikê yemek borûşî nefes borûşî jêke ew jî di hundirê çerm da we bîye heyat mirovî ve heyatekî misteqîrre hebe yanî tu wî berdî jê rabe bireve hel. Ve îlla kete ber mirinê fela yek. Belê. Walla çiye yanî evê roviya ji xwe zor digihîja wan xwe ji xwe xwe li mirîtî datîne. Belê rast. Ve yusennu sunet e nehru îbîlîn serjêkirina devê fî libbetî di jêrê de. Belê. Yanî di ber singê de jî. Çimkî siyê wê dirêj e deveng rekê de. Erê. We zebhu beqerîn we ğenemîn fil helqî di qirikê cor de jî. Seyda, Seyda ez xulam tişkî bipirsim, ev heyata musteqîrre a ku yanî ew ê yaşama xwe dewam bike. Lê yaşama xwe mesela di sê çar saeta şevê ne. Ew a musteqîrre. Seyda, tu lingê heywankî bişkênî, pê re heywan dimre. Tu pişta wê bişkênî, pê re dimre na. Yanî en azından ew ê hinkî ruh ta bimîne hetanî saetkî di saeta wan. Ha lê çi? Ew ne a mustemîrre ye Seyda Zulam, a ku radibe direve diçe heyata xwe dewam dike. A musteqîrre yanî wê gavê heyat tê de ti elametê mirinê tê tune. Firqa navbeyna a misteqîre û mistemîre çi ye Seyda? A mistemîre ew e ku ji xwe tişkê wê tune, heyata wê ji xwe dewam dike. Wekî a sala ti birîna wê tune û tişkê wê tune. Misteqîre ew e yanî ku wê gavê heyata wê sabit e, ti elametên mirinê ku bi vê birînê yê bimire tune ye. Tamam, tamam. Belê. Çêbû. Tamam. Çima lîlîtbaî ji bo mutabeata Hezretî Pêxember aleyhî selatu we selam fî ehadîsî şeyxeyn di hedîsê Muslum Buxarî we xeyrîhima di hedîsê wan de Pêxemberê me aleyhî selatu we selam gotiye, Devê jêr de jê kin, heywanê nêka jor de jê kin. Tabî wekî devê kera kerakûrî kerakûrî yani ew heywanê ku mesela qaz ew heywanê ku siyê wan dirêj a. Mene. Heywanê stî dirêj jêr de jê kin. Heywanê stî stî kin jor de jê. Mene. Ve yehillu ve yecuzu eksuhu. Çawa eksa wî? Ey zebhu îbilîn serjêkirina devê di jor de û ve nehru ğenemîn ve beqerîn ve ğenemîn a Pez û dewarê jî di jêr de min xeyrî kerahetî bê mekruh. Çima? Li'ennehu lem yerid fîhî nehy. Nehy tiştê wa nehy warid nekir. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam mena me nekiye negotiye ku heywana ku hûn jê kin di jêr de jê nekin. Ya devê îla gere hûn di jêr de jê ne jêr de jê kin. Tişkî wisa ya di jor de gere hûn jê nekin tişkî wisa men'ekî tune. Belê. Pekî ku tu heywanê çilçewa şerjêkî, Xwedê ji wan razî be, yanî fekirine ku em ji re her tiştî jî bielin. Wa en yekûne el-be'îru qaîmen. Deve ji piyatî jêkî. Belê. Me'qûlen rukbetî, rukbetehu kîja rukbeta wî? Yanî ew piyê wê girê dine zolan, eql. Tek pêkî girê dine. Pê yê pêşîn e ya yê rastê ya yê çepê girê Seyda min min Siûdî dîtiye çawa şerjê dikin ha. Awa li piyaye deve pê wê girê didin û awa Piyê pêkî pêşîn girê didin, piyê rastê texmînan girê didin. Weka şûrekî weka şûrekî awa li stiyê wê dixin, li stiyê wê dixin hêja dikeve erdê Dikeve erdê û hindî wê ser jê dikin ha. Belê. Ew nehr e ha. Navê wî nehr e. Nehr ayrî ye zebh ayrî ye. Ze nehr li piya li piya davê nêkî ha. Nehr nehr û zebh ev e. Nehr di jêr de jê dikî, zebh di jor de jê dikî. Wala li piya li piya ser jê dikin wê. Temam wa ew jî dibê piya ser jê dikin. Erê ya. Ew jî nabê we en yekûne el-be'îru qaîmen. Me'qûlen rukbeten belê. Me'qûlen rukbetehu. Be'îr dibê piya be. En yekûne el-be'îru qaîmen me'qûlen rekû rukbetî. Çoka wî girêdayî be. Tabî evî çoka wî ya çepê girêdayî, lingê wî yê çepê girêdayî be. Ew ê ana bêje dewam ke zolam di şerhê de wayê tê. Belê. Û. Rawa Şeyxan Muslum Buxarî, An Îbnî Umer. Rivayet kirine ku ennehu sunnetu Ebil Qasim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî ku devê ji piya sercê kin û lingê wê çepê girêtin sunneta Pêxemberê me ye aleyhi selam. Belê. Ve fî şerhil muhezzeb yustehebbu en tekûnel ma'qûletu El-yusra. Lingê girêda jî el-yusra ê çepê. Belê. Ve qed zukire ev ma'qûliyet fî rîwayetî Ebî Dawid en Cabir. Tamam. Hatiye rîwayet. Fe in lem yenher qaîmen, eger ji piya jê neke, yanî stûyê wê nehr, derîk me got jêr daye, fe barîken, bila mexeltî jê bike. Yanî mexeltî nîye ku li ser kêlekê vezelandî, yanî ewa çi ye mexeltî, yanî ku Çokdayî, çokdayî. Ez zonam rûniştî be, çokdayî be, çokdayî be, belê. Yanî Ne ku li ser kêlekê li ser kêlekê heywanê nika ku li ser kêlekê datîne, ne wiya li ser kêlekê datîne. Ez olam ku rûnê deve deve rûnê jî dîsa stiyê wê bilindaye wê bi qasî heywanê din heye ha. A a wisa ser da. Ha. Mana wî jî ev. Belê. Wel beqeretu weşşatu kêlek, mî, gamêş, Muttaci'eten vezelandî li cenbihil eyserî, kêleka çepê, ser kêleka çepê de. Ellezî aleyhî ev cenba cenbê jî cenbil eyserî jî ellezî ew cenbil eyserî ku aleyhî li ser wî ye amelul muslimîn, emelê mislimanan ser kêleka çepê wî jê. Li'ennehu kêleka çepê eshelu ale zabihî li ser ê ku jê bike jê re diha rehet e. Çawa? Fî exzî es-sekîne bil-yemînî, kêrê bi destê rastê digire, we îmsakî er-re'se bil-yesarî, û bi destê çepê jî bi serî digire, kema qalehu fî şerhî Muslim. We tutreku ê bê terkirinê rijluha lingê wê el-yumna bîla şekkî. Ew ê her sê lingê wê bijîne, girêde, ama lingê rastê girê na. Çimkî li ser kêleka çepê ye ne were. Ser kêleka çepê lingê rastê li hewa ye. Lingê rastê li hewa ye. Çima bîla tişeddîn li testerîhe bî tehrîkî a. Tehrîka xwe va bive bîne ji bo ku ew ya neke jê re îstîrehetekî. Îstîrehetekî xwîn xwîn derê jê ya xwîn jî jê derê. Xwîn jê dabê te, xwînê dabê. Lê xwînê wê xwînê dabê ha. We tuşeddu baqîl qewaimî, lingî wê nika jî bijdiyêne, lê ella tettenibe halete zebhî, ji bo halê şercêkirinê xwe vir da wê da nelehkîne. Me. Feyezîlle, a îbarê we çawa ye? Belê zû. Deqek. Terre halete zebhî feyezîlle zabîhu. Feyezîlle zabîhu ye. Belê, yanî ku eger xwe pir hereket bike, ew ê evê ku şerjê ke wî. Ew ê ku şerjê dike ew ê bi qayîmîş bike, yanî kêrê vir da wê da ew ê ji bi hereket bike ya. Erê, eynî wisa. Ew wisa bi qayîmîş bike. Belê. Ve seyda ez xulam cana em jî heywan, cana em jî heywan şerjê dikin ku her çar piyê girêdayî be meriv me'f dibe. Ku meriv hevkî vedike. Ew ew bi wî ya xwe dixapîne, dibîne ku sankî wa rev berdaye û pê rehet dibe, ji me re rehet e. Erê. Na, yanî tiştê ku dibêjin, yanî em tiştê xweş ew e ku dibêjin ha, yanî dene me yê filan e, ha filan e. Belê. Îro wisa nakin, îro ceryan e, ava dizinê bi hema carkî bê qip. Belê. Ve en yehudde tûşke şifretehu bi demmil yaî en yuhedde bê tûşkirinê şifret bi demmil yaî ve fethî şefretehu kêra yî tûşkirî be. Çima? Di hedîsê Muslim Vel yehidde ehedukum Pêxemberê me aleyhî selatû weselam gotiye bira tûşke yek ji we Şifretehu kêra xwe tûj ke we ye şifret es-sekînetul azîme kêra xwe. We yuweccihu lil-qîbletî zebîhetehu berê heywana xwe jî berê bide qîblê. Çawa? Bi en yuweccihe mezbeha yanî ew mesela wê vedzelîne ya ew qirika wê berê qirika wê bide. Erê berê Ne qirkayê serê bide. bideqî bilê, berê qirkayê bideqî. Min. Berê qirkayê bide. Min. توجه القبلة ذبيحة بأن وجه مذبحة وقيل أن جميعها تمام حيوان بري بدق. Min. أما تمام حيوانك بري بدق قبلي إن كنت نه. Min. سرجك في بدأ Min. وقيل جميعا ويتوجه هو أو ملكك ويشرجك أو جبري خبدا لهاش قبلي رأي أيضا شو بري داخلي بري أو جبدا. Min. وأن يقول وملكي شرجك شرجك ببجا عند الذبح وقت حيوان شرجك بسم الله ببجا الرحمن الرحيم ببجا ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد. Evana tev sünnet ne olsa seydan. هذا سنة. Min. ولا يقول بلا نرجع بسم الله واسم محمد. Min estağfurullah. أي لا يجوز ذلك كما ليهام التشريك وكي كوكو ميري كوكو ومالا الشيخ جي شريك الشيخ خدينا. Ha, لو estağfurullah. سمح. Min. ودليل الاضطجاع والتوجيه والتسمية والتسمية الاتباع في حق الشيخين. بلى. والتوجيه بلي حيوان يبدأ قبلة بلي القبلة والتسمية بسم الله بالرجاء الاتباع بطبعة البيغمبر من. في أحد الشيخين وغيرهما غير الشيخين في من. الأضحية أوجد بعض أضحية وضربة من. أضحية بالضأن وإلحاق غير ذلك غير الضأن به بالضأن. من. ويفهم من توجيه الذبيحة للقبلة يفهم كرني كبرداينا حيوانك تبري بدي قبلة توجيه توجه الذابح لها تلك أو بري. من. وسن الصلاة على النبي في حالة الذبح كغيرها سنة بنا صلوات رسول پیغمبر حال شريكين غير حال شريكين دا نص عليه أبو الشافعي رحمه الله. من. أبو الشافعي نص كده. بس. بس أصابكم الله خير.